30 күннээх эйэлэһии туһунан кэпсэтии тахсаатын кытары Европа судаарыстыбаларын лидердэрэ бэйэлэрин санааларын этээрилэр симии хонуутугар күөрэс гына түстүлэр. Этэргэ дылы, бүтүн аан дойду билигин биһиги хас биирдии хамнаныыбытын кыраҕы хараҕынан кэтиир. Венгриялар үс сылы быһа кэпсэтин дии сатаатыбыт, оччоҕуна эрэ бу барыта тохтуоҕа диэбиппит дииллэр. Словактар сэрии хонуутугар буолар быһыыны-майгыны учуоттаан, Россия эрэ бэйэтин условиятын туруорар бырааптаах дэстилэр. Британиялар биир иһигэр Украина мобилизацияны күүһүрдүө диэн сабаҕалыыллар. Французтар Россия салалтата икки уот икки ардыгар хаалаар гына сөбүлэстэҕинэ биир наказ, сөбүлэспэтэҕинэ атын сор диэн балаһыанньаны өйдөөбүтэ буолалларын кэпсииллэр. Эһиги күнтэн күн нэдиэлэ түмүгүн хомуйа тутар биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Маҥнай бүгүҥҥү биэри сүрүн чааһыттан билсиҥ. Сөп, ол эрэн, бу күннэргэ Россия уонна Украина 30 күннээх тохтобул туһунан дьүүллэһэллэр. Бюджет кырыымчык, ол эрэн сөпкө дьаһаннахха тыа сиригэр да тутуулар дьэндэһэллэр. Бу күҥҥэ Саха сиригэр 172 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэллээх баар. Сылгыһыттарга кыстык хайдах ааһан эрэрий? Мунньаҕынан эрэ мунаарбакка, үөрүйэҕинэн эмиэ көрдөрүөххэ сөп. Үөһээ Бүлүүгэ улуус булчуттарыгар, чуолаан бөрөһүттэргэ опыт атастаһыыта ыытылынна. Ньургуһун тыллар кырдалыгар худуоһунньук Иннокентий Корякин саҥа үлэлэрин дойдутугар Тааттаҕа быыстапкалаата. Сөп, ол эрэн диэн балаһыанньа бүгүҥҥү күҥҥэ бүрүүкээтэ. Дойду президенэ Владимир Путин Украинаны кытары 30 күннээх эйэлэһиини сөбүлэһэбин, ол эрэн чымпыктардаах диэн этэр. Ол курдук бойобуой дьайыы буола турар сиригэр биһиги дойдубут баһылааһына Курскай областааҕы балаһыанньа итиэннэ бу ый иһигэр Украина сэриитин сэбин сэбиргэлин элбэтэр уонна эбии күүһү таһаарарга туһамматын туһугар икки өттүттэн толкуйдуохтаахтар. Путин Украина биир ыйдаах тохтобулга Америка ыгыытынан сөбүлэспитин курдук көстөр. Дьиҥэ Вашингтону бэйэтэ көрдөһүөхтээх этэ диир. Аны Курскай облаһыгар ВСУ сэбилэниитин төгүрүтэн олоробут. Онон 30 күннээх тохтобулга ол Украина саллааттара ханна баралларый? Ити үлүгэрдээҕи оҥорон баран туран тахсан хаалаллар дуу, билиэн ылабыт дуу диэн этэр. Бу эмиэ быһаарылла илик вопрос. Анал байыаннай дьайыы 2000 километринэн тайаан бара турар, оччотугар Украина эмиэ таах олоруо суох курдук. Эбии күүһүн, кыаҕын кэҥэтэн өссө ынырыктаах сэриигэ бэлэмнэннэҕинэ да сис аарбах. Аны сөбүлэҥи тутуһары ким контроллааҕый? Вопрос баһаам, эппиэт кэмчи. Онон Владимир Путин Украинаны кытары 30 күннээх тохтобул сөптөөх быһаарыныы. Ол эрэн быһаарыллар хайысхалара сүрдээх элбэх диэн этэр. Ону Америка холбоһуктаах штаттары кытары кэпсэтэр эмиэ тоҕоостоох диэн президент этэр. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы ыалдьыта Российскай Федерация үтүөлээх суруналыыһа, политическай ырытааччы Владимир Николаевич Степанов. Владимир Николаевич, үтүө күнүнэн уонна бу күҥҥэ ханаан көрдөххө, быһыыта политика хонуутугар дьэ сүрдээх киирсиилээх эргиэн буола турар быһыылаах. Үтүө күнүнэн чахчы этэҕин сүрдээх улахан киирсии бара турар диэххэ сөп. Ол гынан баран ити маннык ылан көрдөххө элбэх комбинациялаах эп, элбэх маннык угаайылардаах даҕаны ким эрэ кыайыан да сөптөөх курдук хаахымат оонньуутун курдук бара турар эп. Хороҕор уксаан курдук буоланылар, түргэн-түргэн сиэһэн ким эрэ ким эрэ ыларын курдук, хороҕор дуомат да курдук били иккилүүстүү киһини сиэн баран хотторон да хаалыахын сөп курдук балаһыанньаҥын курдук кэпсэтиилэр бара тураллар дии саныыбыт. Билигин ити Трамп хаамай улахан боппуруоһун быһаара сылдьар хэп. Кини талыллан баран мин сэриини олох тохтотобун диэн этэ сылдьар этэ. Хэп. Ону биир күнүнэн тохтотобун диэбитэ табыллыбатаҕа. Ол иһин билигин ити 30 хонуктаах эйлэһиини киллэрэ сатыы сылдьар. Украина олох сөбүлэспэтэҕэ бастаан. Ити аха туохха ити Саудовскай Аравия кэпсэтэ баралларыгар кинилэр буоллана муораҕа уонна халлааҥҥа ити сэриини тохтотуохха диэн. Муораттан уонна били салгынтан биһиэннэр ракетанан ытыалыыллар. Сону тохтотон баран хонууга сэриилэстиннэр диэннэр кэпсэтээри барбыттара. Ол гынан баран итиннэ кинилэр ынтах диэннэр 100% төттөрү эргийдилэр. Зеленскэй били кими кытта Трампы кытта дэлби ииссибитэ дии. Ииссэн дэлби үөҕэн иҥиннээн таххыбыта гынан баран бүтэһигэр тиийэн эмиэ кини кэпсэтиини көрө олорор буоллаҕа дии. Киниэхэ звоннулар маннык диибит туһуохту диэн все-таки били улахан государствон тойоно. киһи буолла дии. Ону буоллаҕына эмиэ төттөрү эргийэн кэбистэ дьон бөҕөтө соһуйбуттар хайдах бу маннык бэринэн кэбистэ диэн. Ол гынан 30 хонуктаах сэриини тохтотууну механыахпар ити туора оонньуу буолла быһыылаах хэп. Тоҕо дэтэргэ ким Трамп ити Россияны хөбүлэһиннэр 30 хонук тохтоттоҕуна мин бу 30 хонук сэриини тохтоттум диэн били бэйэтигэр куоһар курдук тута сылдьан сөп. Онтон буоллаҕына Зеленскэй буолан итиннэ тугу да хүүттэрбэт. Бу Сүүйэр эрэ курдук. Аха. Ити кэмҥэ буола кинилэр һэрии хэбин эби киллэринэллэр, һэриилэрин сэбилииллэр, хэп. Дьэ олох бэлэмнэнэллэр, хынньаналлар, дьэ һэриилэргэ өссө бууһа күүһүрэн тураллар буолар. Онтон биһиэнэрин өттүттэн көрдөхө, ити олох туох даҕаны биһиэхэ үчүгэйи биэрбэт. Ону эмиэ өйдүүллэр. Хэп. Били Путин хара бастакыттан эппит сэриини тохтотор булуохтан түөт уобалаһы биэриэхтээхтэр диэн Россия киирбиттэрин уонна били денацификация уонна сэрии сэбин суох оҥоруу ыытыллыахтаах диэн сүрүн ирдэбилбит биһиэнэ сүппэт. Тоҕо дэтэргин итилэр хааллахтарына син биир били маннык ити түүнүк үүнэрин курдук үүнэн тахсан улаатан бара тураллаа дии. Европейскай союз ити хотуна Урсула фон дер Ляйен этэринэн бу Украинаны дэлби сэбилиэххэйиҥ бу биһиги Россияны тэбэр уонна охсор илиибит диэн ааҕар буоллар. Ону буолана биһиннэр буола эмиэ итиннэ сөбүлэспэттэр. Онтон бу хотордааҕыта ким Макс Рютте диэн ким НАТО тойоно. Бу Украинаны НАТО-аларбыт НАТО хуга биттен этте. Ол ол инне НАТО-га киллэриэхпит көмүскэл оҥостуохпут диэн. Туруорсуу бөҕөтүн туруорсубуттара. Туруорсуу бөҕөтүн туруорсубуттара. Онтон билигин маннык ылан көрдөххө, бу чэппиэр түүн үрдээх интэриэһинэй буолан ааста. 30 күннээх тохтобулу биллэриэххэ диэни Путин сөбүлэһиэх курдук буолан иһэн аны һиргэ көрүөхпүт диэтэ дии. Миэстэтигэр хайдах сөбүлэһиэхпитин сөп, ол гынан баран өссө көрүөхпүт диэн курдук. Онтон буоллаҕына аны түүн Америка санкция биллэрэр, эбии. Биһиги ньиэппитин уонна гааспытын били Индия уонна Кытай атыылаһарыгар бу кинилэр били санкцияттан тахсан хайдаар били эргиэн атыылаһар бааннары лицензия биэрбиттэр эбит. Ол лицензия бүтэр хэп. Ол лицензияны Америка билигин халҕаабакка олорор. Оччотугар бу бу биһиги ньиэппитин гааспытын батын бүөлээн кэбиһэр курдук. Эмиэ били ыга олорор буолла дии били кистэлэҥ хараҥа хаамыы курдук буоллаҕа дии. Онтон ити бөлүүн Путин уонна Уитков диэн киһи кэлэннэр көрсүбүттэр этэ. Стив Уитков диэн киһи. Ити киһи буоллаҕына итиннэ эмиэ историялаах. Аан бастаан бу Россия уонна Украина тугун быһаарарга, иирсээнин быһаарарга Кит Келлок диэн киһини анаабыта. Ол Кит Келлок буола генерал биһиэннэрэ сөбүлэспэтэхтэрэ. Тоҕо диэтэргин бу киһи буоллаҕына Украина диэки үлэлээбитэ диэн. Эп. Тым биллэр буо ким диэки суорҕаны тардара. Онон сөбүлэспэтэхтэрэ ити Уитков диэн киһини быстаҕанаабыттара ол киһи кэлэн Трамп этиилэрин тиэртэ быһыылаах. Онтон ити официальнай иһитиннэриилэр суохтар, тоҕо диэтэххэ бу хабыылаах көрсүһүү буоллаҕа дии. А так ити телеграм каналларга эҥин тахыбытынан көрдөххө Путин сэриини тохтоторго тохтоторго сөбүлэһэр. Ол гынан кини итиннэ ДНР уонна ЛНР сириттэн Украина сэриилэрин таһааран биэриэхтээх. Онтон ити Запорожьены уонна тугу Херсону пока оннунан хааллын диэбит үһү диэн буолар уонна оттон ити Запорожскай атомнай электростанция бар эми улахан быдьаһыктаах точка буоллаҕа дии. Онтон сэриилэрин тэйитэн биэрдин диэн. Телеграмнарга көрдөххө ти ол бастаан ылыныртан уонна ДНРтан таххан биэрдиннэр диэн этэллэрэ. Эп эппиттерин ынырааҥылар толороллор дуу уохту. То дэрэгин Путин бэйэтин ити чахчы буоллаҕына Путин бэйэтин киэнин бу үчүгэйдик толкуйданна. Ынырааҥылар буола холобура тахсабыт диир буоллахтана биһиги элбэх сүтүгэ улахан сир ылабыт уонна элбэх туох итиннэ улахан промышленнай тэрилтэлэр да бааллар били туох сир баайдаах даҕаны холобура сирдэр барыта бааллар. Онон ырааҥылар эмиэ тахыахпытын баҕарбаппыт диэхтэрин сөп. Били хатаан дуогабардаспат. Түгэн курдук үөскэтэр курдук. Баҕар оннук да буолуон сөп. Оттон бу балаһыанньаҕа Кытай интэриэһиргэтэр. Кытай билигин бу биһи көрөөччүлэр биһиги кэтээн олороллорун курдук Россия уонна Америка сыһыаннаһыыларын кэтээн көрө олороллор. Кытай тойоно Си Цзиньпин ыам ыйын 9 күнүгэр Кыайыы 80 сылын бэлиэтии Москва кэлиэхтээх. Ото Москва кэлэрэ чуолкай. Америка холобура куттанара диэн туох. Бу эмискэ Кытай уонна Россия ити биһиги Корея Народно-демократическай республикатын кытта дуогар курдук военный союз түһэристэхпитинэ кинилэргэ улахан кутталлаах балаһыанньа үөскүүр. Тоҕо диэтэргин бу Кытайга түстүннэр кимнээх эрэ эбэтэр кимнээх эрэ биһиэхэ түстүннэр оччоҕуна икки дойду иккиэн тэҥҥэ сэриилиир сэриилэһэллэр диэн сэриилэһэллэр диэн өйдөбүл үөскүүр буоллаҕа. Оччоҕуна Кытай даҕаны Россия да кимиэхэ да хотторбот буоллар. Өссө иккиэн ядернай дойдулар. Биэриибитигэр салгыы даҕаны бу политика хонуутун хонуннарын сырдатыахпыт. Онтон Владимир Николаевичка кэлэн ыалдьыттаабытын иһин махтанабыт. Аны бу ыйылаах кэпсэтии бара турдаҕына Россия регионнарыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх пилота суох көтөр аппараттар ааннаатылар. Барыта 343 коптеры суллардылар. Мантан тоҕуһуона Москва үрдүнэн. Ол да үгүс хоромньу таҕыста, хас да куоракка аэропорттар үлэлэрэ тохтуу сырытта. Экспертэр бэлиэтииллэринэн бу дроннар барыта оскуолкалаахтар. Онон украиналар соруйан элбэх киһини эчэтэр сыаллаах оҥорбуттар. Итиэннэ бу эстэр көтөр тэриллэри ыытаннар кинилэр тугу эрэ этэ сатыыллар дуу, Трамп кыаны туттун диэбитин утарылаһалларын көрдөрө сатаатылар дуу. ВСУлар бэйэлэрэ Россия салгыҥҥа ыытыллар сэриини тохтотун диэбиппит дииллэр. Аны бу барыта Американы кытары кэпсэтии кэмигэр буолла. Онон украиналар сөптөөх көмө баар буоллаҕына биһиги өссө да Россияҕа биллэр хоромньуну таһаарар кыахтаахпытын көрдөрө сатаатыбыт диэн бэйэлэрин СМИлэригэр кэпсээбиттэр. Бу айылаах эйэлэһэр санаалаах дьон маннык быһыыланара дьикти уонна сиэргэ баппат. Теманы салҕаатахха, дойду президенэ Владимир Путин байыаннай дьайыы бэтэрээнэ анал ааты бары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар иҥэрэри соруйда. Дьаһалы толорууга эппиэтинэстээҕинэн премьер Михаил Мишустин ананна. Дьаһал кулун тутар 30 күнүгэр диэри толоруллуохтаах. Санатар буоллахха, инники Аҕа дойду көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда үлэһиттэрин кытары көрсүһүүгэ Владимир Путин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эбии чэпчэтиилэри киллэриэҕин диэн этэн турар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын огдооботугар саҥа дьиэ күлүүһүн туттардылар. Байыас дьиэ кэргэнэ дьиэ тутуутун инники бэйэтэ саҕалаабыта. Онтон үп тиийбэккэ тутуу тохтоон турбут. Манна элбэх оҕолоох Евгений Данилова Ил Дархаҥҥа олорор дьиэ условиятын тупсарарга көрдөһүүлээх тахсыбыта. Боппуруоһу быһаарарга республика аҕаларын түмсүүтэ көмөлөстө. Кулун тутар саҕаланыыта дьиэ тутуллан бүппүт. Даҕатан эттэххэ, Евгения Данилова ааспыт сылга Харысхал буойуттар дьиэ кэргэттэрин өйүүр кэмитиэт кыттыылааҕа буолар. Маны тэҥэ билигин көмөҕө наадыйар буойуттар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр. Культура салаатыгар быйыл история өйдөбүнньүгүн сыла. Төгүрүк сыл устата архыып докумуоннарын үөрэтииттэн саҕалаан, аҕа көлүөнэ туһунан матырыйааллары мунньуохтара, элбэх үйэтитэр үлэни, культурнай тэрээһини ыытыахтара. Культура эйгэтин үлэһиттэрэ төһөлөөх элбэхтэ тохтор тойугу туойалларын, ыллам ырыаны дьиэрэтэллэрин, киинэни усталларын, спектаклы туруоралларын ааҕан сиппэккин. Ол былаһын тухары норуот олоҕун хардыыта ааспыт кэм үтүөтүн сөҥөрдөн сүһэн ыларгыттан тутулуктаах дииллэр. Инньэ гынан быйылгы сыл культура салаатыгар мэҥэ өйдөбүл дьаралыктанна. Биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэриэхтээхпит бу биһиги бэйэбит дойдубут, норуоппут бу олорбут олоҕун, бу духовнай баайын, культуратын уонна саамай сүрүнэ биһиги бу ыччаттарбыт бу мэҥэ өйдөбүлгэ, историяҕа олоҕураннар сайдыахтаахтар, үүнүөхтээхтэр. Өрөгөйдөөх кыайыыны турууласпыт талааннаах артыыстар туһунан опера-балет театрын түмэлигэр үгүс материалы харайаллар. Кыайыы ырыаһыта Александр Самсонов сут-кураан аас-туор ыараханын этинэн-хаанынан билбитэ, убайдара саа-саадах тутан кыргыспыттара. Аатырбыт ырыаһыт ыам ыйын тоҕуһугар бырааһынньыктааҕы кэнсиэри тэрийэн эдэрдиин-эмэнниин тэҥҥэ ыллаһаллара. Тыһыынча тоҕус төрдөн биир төрдөн бес тырнахтар умнубат сыллара. Улахан театр сценатыгар уоттаах сэрии кэмигэр Ньургун Боотур спектаклы уонна балеты туруоран, артыыстар атыыласпыт танкаларыгар дуулаҕа бухатыыр аатын иҥэрэн фроҥҥа ыыппыттара. Хоту дойду хонноҕунан колонналар бардылар, хара тыанан толонунан хайыһардар бардылар. Театр биллэр солиһын эһээтэ Сталинград уонна Курскай тоҕойго хорсуну киирсэн баарбыта, кыайыы көтөллөөх дойдутугар эргиллибитэ. Эһэм бэйэтэ эмиэ музыка сыстыгастаах этэ, мандолиналаах этэ. Ол мандолинатын сүгэ сылдьан эрилэспитэ. Оннуттан мандолина ньуругар мин оттон кыра эрдэхпиттэн истэн, үҥкүүлээн, уонна били кулгааҕым били музыканы истэн оннук улааппытым. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн этиини өрө тутан культура үлэһиттэрэ айар-тутар умсулҕаҥҥа уйдараллар. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Семен Семенов, Дьокуускай. Бу күннэргэ Саха сирин бочуоттаах олохтооҕо судаарыстыбаннай деятель Зоя Афанасьевна Корнилованы кытары төрөөбүт дойдутугар бырастыластылар. Россия биир биллэр уонна убаастанар политигын үлэтин суола экономиканы, науканы кытары быһаччы ситимнээҕэ. Кини Саха сирин сайдыытыгар киллэрбит кылаата тугунан да кэмнэммэт. Зоя Афанасьевна ыам ыйын 22 күнүгэр 1939 сыллаахха Өлүөхүмэ улууһун Кыыллааҕар күн сирин көрбүтэ. 66 сыллаахха Новосибирскайдааҕы Сэбиэскэй кооперативнай атыы-тутуу институтун бүтэрэн экономист идэтин баһылаабыта. 1971 сыллаахха кандидатскай диссертациятын көмүскээн саха дьахталларыттан бастакыннан экономическай наука кандидата диэн ученай истиэпэни ылбыта. Үлэтин Хотугу сир баайын кэлим үөрэтэр институтка сэбиэдиссэйинэн саҕалаабыта. 60-тан тахса научнай үлэни суруйбута. Уһук хоту условиятыгар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы программатын сүрүннээбитэ. Бу үлэтэ кэлин Саха АССР аграрнай хайысхатын сайдыытыгар сүрүн оруолламмыта. Институттааҕы коллегалара өйөөннөр Зоя Корнилованы депутакка кандидатынан туруорбуттара. Докторскайын көмүскүүр санаалаах сырыттаҕына олоҕо биир күнүнэн күөрчэх курдук ытыллыбыта. Когда ставится вопрос о суверенитете, мы начинаем переходить в политическую сторону. Мне кажется, сейчас наш народ ждет главным образом решения самых трудных вопросов продовольствия, социальных вопросов, которые мы совместными усилиями только можем решить на основе экономического суверенитета, решения взаимоотношений. Зоя Корнилова чинчийиитин сүрүн тиэмэтэ хотугу сир олохтоохторун олоҕун таһымын үөрэтиитэ. Кини научнай үлэлэригэр Саха сирэ оҥорон таһаарыыта ааҕылларынааҕар быдан элбэҕин дакастаабыта. Национальнай дохуоту сөптөөхтүк дьаһаннахха республика дотациялаах регионнар ахсааннарыттан тахсан бэйэтин бэйэтэ хааччынар кыахтаах диэн этэрэ. Когда мы сделали вот этот баланс, то мы на цифрах, притом это сделано было на основе данных статуправления. Когда мы это сделали, отчет полностью мы сдали туда, то есть это стат сборник был. И поэтому никто не мог мне сказать о том, что это мы там наврали или что-то не так сделали. Мы впервые существование республики доказали в том, что у нас республика недотационная. Зоя Корнилованы политиканы уларыппыт дьахтар диэн ааттыыллара. Чахчы да кини аныгы Россияҕа соҕотох дьахтар политиктартан биирдэстэрэ этэ. 1990 сыллаахха РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин народнай депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Автономнай уобаластар, округтар уонна республикалар социальнай уонна экономическай сайдыыларын сүрүннүүр сэбиэккэ бэриниилээхтик түбүгүрбүтэ. Бу сылларга кини Россияҕа парламентаризм олоҕун буларыгар, быыбардааччыларын интэриэһин көмүскээн үгүс элбэх сокуону сүрүннээбитэ да, бэйэтэ оҥорон таһаарбыта да. Верховный Советка федеративный договор тиэкиһин оҥоруһаҕына соглашение бүтэһиктээх тиэкиһигэр республики диэҥҥэ кинилэр эрдэттэн киллэттэрбит государство диэннэрэ киирбэтэх этэ. Онно кини Михаил Ефимовиһы ыҥыран атын табаарыстарынан 4-5 буоланнар оччотооҕу Верховный Совет председателигэр киирэллэр. Ультиматум туруораллар. Биһиги бу государство диэн киириэхтээх, киирбэт буоллаҕына биһиги мунньаҕы туохтуубут диэн тон бойкоттуур тиһэхпит диэн. Инньэ гынан бу аҕыйах чаас иһигэр бу тыһыынчаннан экземпляры хос бэчээттииллэр. Онно ол государство скобкаһыгар республика скобкаһыгар государство диэн ити киирбитэ бу российскай федеративнай тутул бөҕөргүүрүгэр Бу билиҥҥи форматын ыларыгар кини олук уурбута. Мин саныахпар аҥаардас ити даҕаны кини хорсун быһыыта кинини толору характеристикалыыр дии саныыбын. Госдумаҕа депутаттыыр кэмигэр бүтүн Уһук Илин уонна Хоту сир олоҕун сүрүн суолталаах уонна оҥкул буолбут сокуоннары көҕүлээбитэ. Ол курдук, хоту олохтоохторугар стипендия уонна пенсия төлөбүрүгэр оройуоннааҕы коэффициены бигэтик киллэрбитэ. Итиэннэ сир баайын акционернай тэрилтэлэр күндү таастар туһунан сокуоннарга үлэлэспитэ. Кини көмөтүнэн Саха сирэ уонна Россия икки ардыгар судаарыстыбаннай бас билии сөбүлэҥин баттаспыттара. Бу түмүгэр республика 20% ювелирнай алмааһы уонна 11,5% кутуу кыһыл көмүһү атыылаһар кыахтаммыта. Российскай Федерация таһымыгар аҕыйах саннаах норуоттар сокуоннарыгар үлэлэһэн улахан хамыыһыйа тэрийэн Госдума таһымыгар гарантиях прав коренных малочисленных народов диэн Конституция тэҥнээх улахан сокуону ылларбыта уонна территориях традиционного природопользования хир боппуруостарыгар билигин сокуоннара күүскэ үлэлии тураллар. Сокуон диэн үйэҕэ ылыллар, норуот олоҕун оҥкулун оҥорор. Олус чиэһинэй, дириҥ билиилээх, муударай өйдөөх, оннуттан биллэн турар олоххо эппиэтинэстээх буоларга уонна кини төрөөбүт дойдутун олус сөбүлүүр, патриот саха чаҕылхай киһитэ этэ диэн биһи сыаналыыбыт. Зоя Афанасьевна ыксаллаах кэмҥэ бэйэтин эр санаалааҕын көрдөрбүтэ. Бу туоһутунан 1993 сыллаахха буолбут Үрүҥ дьиэни штурмалааһын кэмигэр кини дьалхаан хабайар хабартатыгар сылдьыыта буолар. Бүтүн дойду дьылҕата быһаарыллар ыгылык кэмигэр кини куоластааччыларын интириэһин көмүскээн ылыммыт санаатыттан халбаҥнаабатаҕа. Грамотное общество – это всегда трудно управлять. Нам надо с ними как с равным разговаривать. Объяснять. И то, что ты сама сказала, ты должна выполнить. И при том мы должны думать в первую очередь что? О государстве, в котором мы живем, Россия. Госдума икки төгүллээх, Ил Түмэн үс төгүллээх депутата Зоя Корнилова саха норуотун чулуу кыыһа. Төрөөбүт дойдутун интириэһин көмүскүүр кыахтаах патриот, кырдьык иһин туруулаһааччы, политика хонуутугар эр дьону кытары тэҥҥэ аахсар, сорҕотугар баһыйар өйдөөх экономист, быыбардааччыларын эрэлин бүтэһиккэ диэри илдьэ сылдьыбыт күүстээх политик быһыытынан Саха сирин историятыгар көмүс букванан суруллуоҕа. Ыһыктыбат кытаанах санаа, тус көрүүгэ итэҕэтии уонна бэйэ тылын туруулаһан көмүскээһин бу барыта Зоя Афанасьевна олоҕун тулхатыйбат тулааһына тута сылдьыбыт бадьыыма ыччакка чаҕылхай холобур буолан хаалыаҕа. Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Күнтэн күн, Чокуускай. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Онтон элбэх оҕолоох ыалга ипотека бастакы төлөбүрүгэр субсидия уонна төлөбүргэ эбии үп биэрэр туһунан сир уонна баай-дуол боппуруостарыгар Судаарыстыбаннай Дума кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Сергей Гаврилов этии киллэрдэ. Уонтан тахса оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ананар төлөбүрдэр ыйдааҕы ороскуоту саппаттар диэн этэр. Маннык ыаллар дойду үрдүнэн элбэҕэ суохтар. Онон көмө үп көрүлүннэҕинэ бюджекка улаханнык охсуо суоҕун бэлиэтээтэ. Маннык дьаһал элбэх оҕолоох ыаллар олорор условияларын биллэ тупсарыа этэ диэн эттэ. 2024 сыл түмүгүнэн Уһук Илиҥҥэ Саха сирэ уонна Чукотскай автономнай уокурук оҕо төрөөһүнүгэр инники күөҥҥэ сылдьаллар. Былырыын төрөөһүн көрдөрүүтэ тыһыынча киһиэхэ уон сыалай сэттэ бырыһыан дэһээтэйдэ. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка орто көрдөрүү тоҕус сыалай үс дэһээтэй, онтон Арассыыйа уопсай көрдөрүүтэ аҕыс сыалай түөрт дэһээтэйгэ тэҥнэһэр. Санаттахха, былырыын Саха сиригэр уон тыһыынчаттан тахса оҕо күн сирин көрбүтэ. Кулун тутар төрдүс күнүттэн Саха сирин олохтоохторо төрөөбүт уонна өлбүт туһунан сибидиэтилистибэни ЗАГСаҕа эрэ буолбакка, элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ ылыахтарын сөп буолла. Сайабылыанньаны кумааҕыга суруйан, киин салаатыгар биэрдэххэ докумуону биэрбит күҥҥэ тутатына ылыахха сөп. Онтон Госуслуга портал нөҥүө сайабылыанньа суруйдахха, тустаах талбыт күнүгэр уонна бириэмэтигэр ылыан сөп. Билигин онно Дьокуускай куорат бары офистарыгар Анаабыр, Кэбээйи, Мэҥэ Хаҥалас, Мииринэй, Өймөкөөн, Томпо, Уус Майа салааларыгар үлэлээтэ. Оҕо аҕатын туһунан отцовство оҥоһуллар буоллаҕына биһи нөҥүө туттарбаккыт. Оннук заявлениены туттарар буоллаххытына ЗАГС нөҥүө бараҕыт. Биһи МФЦ-га заявлениены туттардаххытына результатын ылан бараҥҥыт атын ньымаҕа эмиэ туттарыаххытын сөп. Онно СНИЛС, прописка, ИНН, гражданство туһунан отметка заявлениетын сразу туттараҕыт. Мастаах Бөргө учаастакка магистральный газопровод бастакы утаҕар хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Дьокуускайга диэри кэлэр күөх төлөн ситимигэр 20 үлэһит 10 техниканан үлэлиир. Билиҥҥитэ хаары ыраастаабыттар, бары турбалары тиэрдибиттэр. Билигин 405 метрэҕэ газ ситимин сыбааркалаабыттар. Манна даҕатан эттэххэ, Кыһыл Сыыр, Гырыыс, Бүлүү хайысхатынан эмиэ өссө биир өрөмүөн үлэтэ бара турар. Гааһы тиэрдэр бөдөҥ компанияҕа кэтээн көрөр хамыыһыйа тэриллибитэ. Магистральнай газ турбаларын техническэй кэтээн көрүү быйыл ыытыллыаҕа. Бу хамыыһыйа үлэтинэн алдьаммыт, кээһэммит, эргэрбит учаастактары өрөмүннүөхтэрэ. Горнайдааҕы Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ Аһыма, Бэс Күөл, Күөрэлээх, Бэрдьигэстээх нэһилиэктэригэр газ хочуолларын техническэй көрүүтүн-истиитин ыыталлар. Бу былааннаах үлэ хочуоллар тохтоло, харгыһа суох үлэлииллэрин хааччыйыахтара. Күн бүгүн Горнайдааҕы Сахатранснефтегаз биригээдэлэрэ улуус үрдүнэн 1642 чааһынай дьиэни көрөллөр-харайаллар. Билигин үлэһиттэр гаас котеллар куттала суохтук уонна туһалаахтык үлэлииллэрин туһугар техническэй өҥөнү оҥороллор. Бу буоллаҕына биһиги буоллаҕына стыктары, резьбовой соединениелары уонна бу сварной стыктары утечкатын бэрэбиэркэлиибит. Онну бэрэбиэркэлиирбитигэр маннык течеискатель диэн бар. Бу билиҥҥин Воклер диэн маркалаах. Ону маннык даҕайдахпытына утечкалыыр түгэнигэр бу манна шкалатыгар кытарар уонна тыаһыыр. Онтон барыта үчүгэй буоллаҕына тыаһаабат. Тузоттан итиннэ төһө тестиигин тугун төһө газ таххарын иһин хайыр ду даннайын биэрэр ду холобур. Даннайын биэрэр аха. Бу кыратык таххар буолла бу аҕыйах шкала умайар улаханнык таххар буолла полностью оннук хайыр барыта умайар. Онтон ити утечкатын биллигит да иһирдьэ хайдах дьаһанаҕытый? Утечкатын биллэхпитинэ оттон биһиги бастатан туран резьбовой соединение буоллаҕына оттон сүөрэн баран хаҥаттан фумкалаан, прокладкалаан диэбит курдук хаҥаттан эрийэбит барытын утечкатын устуннайдыбыт. Сварной ыстыык буоллаҕына оттон сварочнай үлэ бары наада буолар. Бу курдук буорту уонна сүүрдүү баарын бэрэбиэркэлииллэр, горелканы уонна теплообменниги ыраастыыллар. Эргэрбит чаастары уларыталлар. Маннык Бэрдигэстээххэ түөрт биригээдэ, онтон Ааһамаҕа, Күөрэлээххэ, Бэс Күөлүгэр иккилии специалист күннэтэ үлэлии сылдьаллар. Ыарахана бу тугун таһарааһыҥа буолуо. Скорее всего, горелкатын. Хамын ыарахан ти горелкатын таһааран ыраастыыр. Сылы быһа төгүрүччү почти үлэлиир оһох да горелката төһө хайыырый? Эн оттон элбэх оһоҕу көрдөҕүн Били умайары, били нагарда билигин. Оттон горелка основной ыарыыта диэн үксүн барыларыгар халгыннара тиийбэт буолар. Бу маннык хараара алар. Кытыыта неполное сгорание буолан баран нагардан аалар. Биһи главный задачабыт ол нагарын хоққыныхтаахпыт диэн. Ылга биирдэ. Ол нагара бар буоллаҕына кини тестер идэлээх ажанар. Газ оборудованиетыгар кэмигэр техническэй өҥөнү оҥоруу бастатан туран олохтоохторго куттал суоһаабатын, дэлби тэбиини, эбэтэр угаар гааһынан сүһүрүүнү сэрэтэр. Уолтар маннык кэлэн сыл аайы ырас сыллар үчүгэй. Араас буолуон сөп тымныыларга. Эмискэ дьанаалаан отопление да барар, ороскуот буолар. Өлөһүн эрэллээхпит, эрэллээхтик турар быттан. Маннык кэлэн ыраастыы тураллара. Горнайдааҕы Сахатранс нефтегаз тэрилтэ иһитиннэрбитинэн Ааһыма, Күөрэлээх нэһилиэктэригэр 100% дьиэлэри көрөн, харайан бүтэрбиттэр. Бэс Күөл 85, оттон Бэрдьигэстээх 56 бырыһыаҥҥа тэннэспит. Уопсайа улуус үрдүнэн 1086 дьиэ хочуолларын көрбүттэр. Бу улуус үрдүнэн 66% хабыы буолар. Адыс өттө буоллаҕына именно вызовынан уонна текущий үлэлэрбит эмиэ бааллар бэйэбит кэнэ былаан быһыытынан именно газопровод иин өттүн көрөөһүнэ эти отключающие устройстволар иин кэннэрин эмиэ былааннаахпыт үлэ быһыытынан календарный тугунан олонон баран иһэр онто вызов киирдэҕинэ билигин 24 час полностью холобур любой момент үлэлииллэр суткаҕа икки икки бригада сылдьар 12 час тураллар холобур 12 час күнүскү өттүгэр 12 час түүҥҥү өттүгэр Бүгүҥҥү күн туругунан 32 үлэһиттээх тэрилтэ күөх төлөн тохтолоо, харгыһа суох, эрэллээхтик үлэлиирин күннэтэ хааччыйа тураллар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээххэ күн бүгүн культура национальнай бырайыак иитинэн тутулла турар биир улахан эбийиэгинэн культура уонна духуобунай киин буолар. Күн бүгүн эбийиэк тутуута 92 бырыһыана тэҥнэһэн, муус устар ыйы баттаһа үлэҕэ киллэриллиэхтээх. Салгыы өссө биир баараҕай тутуунан Мөҥүрүөн нэһилиэгэр 51 куойкалаах кырдьаҕастарга уонна инбэлииттэргэ ананан тутулла турар эбийиэк аны күһүн алтынньыга түмүктэниэхтээх. Онтон доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак чэрчитинэн Аллараа Бэстээххэ уонна Майаҕа балыыһа тутуулара бараллар. Онтон хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан үгүс тутуу Майаҕа ыытыллар. Майа сэлиэнньэтигэр маастар-былаан оҥоһуллан саҥа кварталлар, микрорайоннар тутуулара бараллар. 2019-2025 сылларга хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программанан Майаҕа уопсайа 84 дьиэни көһөрдүлэр. Ол иһигэр бу сыллар усталарыгар 586 квартиралар олохтоохторо элбэх мэндиэмэннээх саҥа таас дьиэлэргэ көһөннөр, күн бүгүн мас майа таас майаҕа кубулуйан, күннэтэ сайдар, киэркэйэр. Кэлиҥҥи биэс сылга Майаҕа Исаев уонна Байкалов ааттарынан уулуссаларга аныгылыы көстүүлээх микрорайон саҥа таас дьиэлэринэн дьэндэһэн, инникитин бу кыбаарталга маастар-былаан оҥоһуллан, ыраас иһэр ууну уонна канализацияны биир сиргэ түмэр улахан бырайыак оҥоһуллар. Халқы үлэ барыахтаах уонна мастер-плаҥҥа үбүлээһин көрүн бу проекпыт оҥоһулуннаҕына эппитим курдук чистая вода программа киириэхтээх, канализационно-очистное сооружение тутуллуохтаах диэн улахан баҕаһанаалаахпыт. Онуоттан барыларын араас сиргэ быраҕан кэбиспэккэ бу уопсай дьиэлэри барыларын биир сиргэ түмэммит манна миэстэтигэр биир сиргэ холобура канализацияны да оҥорорго, ыраас ууну да аҕаларга барыта биир сиргэ баар буолуохтаах диэмит көрөммүт оҥордубут. Майабыт күн-түүн сайдар, маннык программалар бааллара үрдээх үчүгэй диэн этэбин оннуттан биһиги дойду президенигэр Владимир Владимирович Путиҥҥа улахан махталлаахпыт, Хахабыт сирин Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич Николаевка улахан махталлаахпыт, биһи правительствобут үлэһиттэригэр уонна улууспут үлэлээн ааспыт үлэлии сылдьар дьаһалтатыгар олохтоохтор ааттарыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Маннык программалар баар буоланнар биһиги дойдубут, олору түөлбэбит, сэлиэнньэбит сайдар, иннин диэки баран иһэр. Онуттан маннык программалар өссө баар буолуохтарын баҕарабыт. Эбии хаалбыт дьиэлэрбитин көһөрөргө биһиги халкы үллэһэргэ бэлэммит. Мэҥэ тутуу олохтоох тэрилтэ бу программаҕа ылсан номнуо элбэх дьиэни үлэҕэ киллэрэн дьон махталынылар. Күн бүгүн тэрилтэ икки эбийиэккэ тэтимнээх үлэни ыытар. Ол курдук Исаев аатынан уулуссаҕа 96 квартиралаах уонна Герой Попов уулуссатыгар турар 36 квартиралаах дьиэлэр тутан бу сылга үлэҕэ киллэриэхтээх. Тэрилтэ сүрүн уратытынан дьиэлэр тирэхтэрин уонна блоктарын бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт матырыйаалларынан туталлар. Блоктарын бэйэбит оҥоробут, сваяларын бэйэбит оҥоробут, оттон уонна бетоммут эмиэ арымбалкатын кутутун бетона эмиэ барытын бэйэбит заводпут оҥорор. Бэйэбит материалбытын хаҕалааппыт ыраатта, уже уонча сыл буолла. Атыннааҕа диэн оттон атын сиртэн атыылаһан ылыы таар чэпчэки буолла. Бэйэбит оҥорон таһаарарбыт. Ити уубут тааннаах, сылыйан турар эмиэ ылаах уу буолар. Сиэмэмитин ол луугунан түһэрэбит, үөһээҥҥи луугунан манна. Кумахпытын эмиэ хаппаҕаһаммыт кыраахтарынан кумах быраҕабыт. Уубутугар хатаас диэн туус кутабыт. Ол ороскуол томмотон диэммит. Мантан ороскуолбут 2 градус сылыйан тахсар. Маны сэргэ Аллараа Бэстээххэ, Төҥүлү, Дьаҥхаады, Доллу, Мэлдьэхси, Хаптаҕай итиэннэ Ороссолуода нэһилиэктэригэр эмиэ элбэх квартиралаах дьиэлэр тутуулара түмүктэнэннэр бу сылга үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. 66 тыһыынча квадратнай метрэ хаарбах дьиэ баар эбит буоллаҕына, былырыҥҥы сыл түмүгүнэн бу манна буоллаҕына биэһэн 5 тыһыынча квадратнай метрэтэ үлэҕэ киирэн турар. Билигин булааны улууспутугар 10 тыһыынча кэриҥэ квадратнай метрэтэ хаалла. Бу курдук улууска тутуу үлэтэ балысханнык ыытыллан, тыа сирин олоҕун социальнай-экономическай сайдыытыгар төһүү буолар. Зоя Герасимова, Гульнара Аммосова, Саха сирэ, күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Өскөтүн урукку сылларга кырыы кыһын ортото от тиийбэккэ сыарҕа үрдүттэн сүөһүлэрин сылгыларын аһатар айдааны күөдьүйэрэ. Этэргэ дылы салаа оту ааҕан кээмэйдээн кэмчилээн аһаталлара. Онтон быйылгы кыстык хата холку соҕус. Ол эрээри хара сиргэ үктэниэххэ диэри билигин даҕаны 70 хонук баар. Маныаха Саха сиригэр билигин 161 843 хороҕор муостаах иитиллэр. Итинтэн ыанар ынаҕа 65 тыһыынчаттан тахса. Күн бүгүн 9704 ньиирэй төрөөтө. Онтон сылгы ахсаана 172 тыһыынча 139-ка тиийдэ. Итинтэн 117 тыһыынчата биэ. Аны хоту сир хоһуун дьоно 162 тыһыынча 599 табыйар туйахтааҕы иитэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын салалтата иһитиннэрэринэн билигин 181 тыһыынча 600 тонна от хаалла. Сиилэс 9 тыһыынча 800 тонна. Сенаж 3 тыһыынча 200 тонна ордунна. Сыһыы аайы сырыыргыыр сылгыта суох саха саха буолбат буоллаҕа. Онон кулун тутар 21 күнүгэр республикаҕа сылгыһыт күнэ бэлиэтэниэҕэ. Бу улахан тэрээһин хайдах быһыылаахтык барыаҕай уонна быйыл сылгыһыттарга кыстык хайдах ааһан эрэрин Екатерина Аммосова кэпсиир. Түөрэн туйахтаахтар субуллар кутуруктаахтар болдьоммут курдук уон чааска дьиэ таһыгар кэллилэр да, Манчаары Спиридонов күөх оту хабыалатар, биэлэр икки улахан далга чөмөхтөһөллөр, этэҥҥэ буоллахтарына муус устартан кулунчуктарын батыһыннарыахтара. Онтон убаһалар тыйдары кытта биир хааччахха аһыыллар. Манчаары Спиридонов бааһынай хаһаайыстыба буолуоҕуттан Дьөһөгөй оҕолорун көрөр-истэр. Түөтүттэ тахха сылгы баар төбөлөөҕүнэн уонна туругатта быйыл халааммыт иһин халаас буолан иһин этэҥҥэ сыл туораан эрэбит. Туруктарын иһин көрөн арааран хайаан аһатабыт. Манчаары бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, дойдутугар 5 сыл совхозка үлэлээн баран билигин Тулагы бөһүөлэгэр коммунальнай хаһаайыстыбаҕа суоппардыыр, ньир-бааччы олохтоох үс оҕолоох ыал амарах аҕата. Оҕолорунаан саба түһэн сайын ахсын биэн туоннаны кэбиһэллэр. Өссө элбэҕи оҕустарыахтарын сир тиийбэт кырыымчык. Ол үрдүнэн сылгыларын элбэтэр баҕа баһыйар. Чолбон диэн икки ыйдаах соноҕоһун ыҥырдаан, үүнээн-тэһиинээн айааһыыр. Онтон кугас дьүһүннээх сымнаҕас ата миинэр миҥэтэ. Тобу 5 саастаах хатас диэн ат Хылгыа миинэр атым, хылгылабын көрөбүн истэбин манан үүртэлээн аҕалабын. Хылгылабы биһиэнэ манна арыыга сылдьаллар өрүс диэки барыл диэки сылдьаллар. Уу кэлиитэ барыларын мараан аннын диэки таһаттыыбыт. Бааһынай хаһаайыстыбаҕа Дьөһөгөй оҕолоро бары сиэллэрин аннынан чип иилинэ сылдьаллар. Республика үрдүнэн 70% түөрэм туйахтааҕы бэлиэтээбиттэр. Итинтэн түөрдэн 5 бырыһыанын анал тосхолго киллэрбиттэр, оччотугар эрэ субсидияҕа тиксиэхтэрин сөп. Тулагы нэһилиэгэр 1200-тэн тахса сыспай сиэллээҕи иитэллэр. Онтон республика үрдүнэн 172 000 бу түөрэм туйахтаах баар. Мантан 25 бырыһыанын эбии аһаталлар, уопсайынан быйылгы кыстыкка сылгы туруга этэҥҥэ. Кулун тутар Дьөһөгөй таҥаралаах бу ый 21 чыылатыгар сылгыһыттар чиэстэнэр, бочуоттанар, дорҕоонноохтук ааттанар күннэрэ. Төһүү үлэһиттэр быйыл Мэҥэ Хаҥаласка төбүрүөннээн мустан сылгыны иитиини кэпсэтиэхтэрэ, сэтиэнэх, лаҥхалаах сири көрөн-истэн туран өртөөһүнү көтөҕүөхтэрэ уонна сылгы хаанын тупсарыыны ырытан улахан быыстапка тэриллиэҕэ. Бу норуот быһыытынан биһиги күн Дьөһөгөй оҕолоро баччааҥҥа төрүт былыргаттан сылгыны кытта сыһыаннаах буолар олохпут дьаһахпыт сиэрэ-туома барыта сылгыны кытта сибээстээх. Ол иһин биһи онно улахан суолтаны биэрээри гынабыт. Бу сылгыны үөрдээн иитиигэ биир ведущай регион буолабыт Россия үрдүнэн онно ити эппиэтинэһин өйдөөн турар удьуор сылгы линияларын таһаарааһын уонна бу хааны тупсарыы үлэтин ыытыахтаахпыт. Ол барыта бу улахан селекционнай пламмытыгар киирэр, ол ол былааны дьүүллэһиэхтээхпит. Сылгыһыттар күннэригэр түөртүү киһилээх хамаанданан куоталаһан, соргулаах соноҕоһунан ойутуохтара, араас түһүмэҕинэн күрэхтэһиэхтэрэ. Кыайыылаахтарга 2,5 мөлүйүөн суумалаах бирииһи туттаран, сыспай сиэллээҕи элбэтэргэ дьоһуннаах күн буолуоҕа. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Тулагы, Дьокуускай. Сылгыһыт күрэҕэ республикаҕа киэҥ сэҥээриини ылар. Бу күннэргэ улуустарга республикатааҕы сылгы күрэҕэр сүүмэрдиир түһүмэхтэр ыытыллаллар. Чурапчыга күрэх хайдах ааспытын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Чурапчы улууһун сылгыһыттара сылгыны таптааччылар мааны маҕаайылааһыгар сылгыһыт күрэҕэр бу күн тоҕуоруһа муһуннулар. Улуус республикаҕа сыспай сиэллээҕи иитиигэ бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьар. Биһиэхэ оттон улууспутугар 10 кооператив баар, онтон төрдө племенной кооперативтар. Уонна 197 бааһынай хаһайыстыба сылгынан дьарыктаналлар. Тохсунньу бастакы күнүнэн 16 300 төбө сылгылаахпыт. Бу күн күрэххэ түөрт хамаанда кыттыыны ылла. Түөрт этабынан барбыт күүрээннээх күрэх түмүгүнэн ааспыт сыл кыайыылаахтара Хоптоҕо нэһилиэгин хамаандата эмиэ муҥутуур кыайыылааҕынан буоллулар. Осена бу сылгыһыт күрэҕэ хаҕыланыыгатта кыттабыт. Наар оттон бириистээх миэстэ тиксэр этибит. Холобура мин аттаах киһи быһыытынан ырааттаа диэ оҕунньу хаатыттан тааппын хаамтараан уҥмат таалбат гына оҥоро сатыыбын. Эбиэттэ киэһэ дьарыктанабыт күн аайы. Республикаҕа былырыын Бэрхэйээҥҥэ бараммыт үһүс буотпут сыыһа-халты туттуу быһыытынан. Оннуттан быйыл даҕаны киирсэр аналаах. Бу кэннэ 1200 миэтэрэҕэ ат сүүрдүүтэ ыытылынна. Манна түөрт ат сүүрбүтүттэн Саргылаана Емельянова сүүрдээччилээх Чурапчы нэһилиэгин ата Ыллык биэтэккэ бастакынан кэллэ. Мин аты мииммитим биир эрэ буолла. Хаҥа хаалаан эрэбин. Жокейдаан. Оттон ат сүүрдэн ыарахан спорт. Кыыска тем более ыарахан. Хорсун буолуохха наада, аттан куттанымыахха наада, аты таптыахха наада. Интернет социальнай ситимнэригэр киэҥ сэҥээриини ылбыт Дьөһөгөй куттаах Кытаанах нэһилиэгин 12 саастаах кыракый кырчаана Айыына Ко Захарова сыспай сиэллээх доҕорун кытта бу күн кэлэн, ыҥыыра суох атын миинэн, сиэллэрэн, сүүрдэн көрдөрдө. Аны бэйэтэ хаарынан сүүрүүгэ бастакы миэстэ буолла. Күһүн миинэн Награждается саҕалаабытым. Захаров Иван Былырым Николаевич, ити биир индивидуальный хастааҕыгар предприниматель Картагинского наслега. Баайан бараммыт биирдэ хайаабыт. Маска баайан бараммыт хайаабыт. Мииммитим. Ону эдьиийдээҕим миин мама миин соһуйбут үллэр. Маннык бэйэтэ миинэн ин диэн хайаабат иһин этэ, барахпат иһин этэ ону. Билигин еще баайтык миинэ сылдьабын. Мин фермер буолумаарым маамалаҕым курдук, ону мин манна 11 класспын бүтэрэн бараммын, үөрэнэ баран бараммын сразу кэлэрим. Бу курдук бүгүн кэрэчээн кыргыттар сылгыга сыстаҕастара, инники олохторун сылгыны кытта ыкса сибээстиир балааннаахтара киһини үөрдэр. Оттон дьон-сэргэ сибээһи салгыҥҥа сынньанан, үссэнэн, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Амма улууһугар Күлүпчү учаастага өрөспүүбүлүкэ ураты харыстанар сирдэрин ахсааныгар киириэҕэ. Бу туһунан былырыын улуус депутаттарын сэбиэтэ уонна айылҕа кэтэбилин инспекцията этии киллэрэн өйөбүл ылбыттара. Күлүпчү уонна Морхой учаастактарын холбоон дьиикэй туйахтаах кыылы элбэтэр инниттэн табыгастаах условияны тэрийэргэ сыал-сорук турар. Күн бүгүн Морхой учаастагар Амматааҕы экология кэтэбилин инспекцията туйахтаах кыылы элбэтэр инниттэн үс аһатар сирдэргэ холбуйалары оҥорон эбии аһылыгынан хааччыйар. Экологтар манна дьиикэй кыыллар кэлэн аһаабыт суолларынан итиэннэ фотоловушка нөҥүө көрөн төһө элбээбиттэрин аҕыйаабыттарын кэтээн көрөллөр. Инникитин бу учаастак ураты харыстанар сирдэр ахсааннарыгар киирдэҕинэ, дьиикэй кыыл ахсаана аһыыр, көччүйэр сирэ элбиирин бэлиэтииллэр. Маныаха бу күннэргэ Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын миниистирэ Евгений Перфильев салайааччылаах бөлөх миэстэтигэр тахсан хайыһарынан маршрут тэрийэн сири-уоту көрдө. Кыыл кэлэн манна тохтоон, төрөөн, аһыыр хирэ буолар. Ол иһин бу учаастагы өссө улаатыннаран, бу опыты оҥорон зона абсолютного покоя дэнэр. Онно кэлэн манна кыыллар кэлэннэр аһаан, төрөөн, ууһаан өссө элбэх булт таҕыстын гына диэн былааннаах оҥоһуллуохтааха. Ол оҥоһулларыгар билигин научнай үлэ барыахтаах. Институт биологии, дирекция биологических ресурсов, Минэкологияны кытта договор түһэрсэммит билигин научнай үлэни ыытыахтаахпыт. Үөһээ Бүлүүтээҕи экология инспекциятын үлэһиттэрэ улуус булчуттарын, чуолаан бөрөһүттэри кытары сүбэ мунньах тэрийэн ыытта. Тустаах тэрилтэлэр салайааччылара кэлэн докумуон уонна сокуон өттүгэр бэрээдэги, сөптөөх сиэр туһунан кэпсээтилэр. Валерия Золотарева кэпсиир. Сүүрбэччэ булчут төгүрүк остуол тула олорон биир тиэмэни ырыттылар. Бөрө ахсаана уруккутааҕар лаппа аҕыйах эрээри, сылгыга сүөһүгэ куттал син биир баар буолан уһулуччу суолталаах боппуруос. Эсэһит уонна бөрөһүт киһи бултуйбутун кэннэ салҕыы тугу гыныахтааҕын, ханнык быраабылалары тутуһуохтааҕын туһунан кэпсэтии барда. Сүөһүнү, сылгыны бөрө, эһэ тарта даҕаны холобура олохтоох бэтэринээрдэргэ этэннэр аак оҥотторуохтаахтар, аак травижа диэн. Онтугатыгар буллаҕына ол бэтэринээр тиийэн көрүөхтээх уонна бу дьиҥнээхтии эһэ тардыбыт, бөрө тардыбыт диэн аага оҥоһулуннаҕына били сылга хас төбөнү тардыбыттарын киирэн иһэр буолла отчетка. Онтон ити бөрөнү, эһэни бултуур түгэннэригэр буоллаҕына ити тириитин туттарылларыгар биһиэхэ анализка буолла тириитэ киирэр. Тириитигэр буолла ити сибирская язва сколи диэн анализка ылабыт. Пробаны уонна бөрө төбөтүн, эһэ төбөтүн те бешенствоҕа ыламмыт ити куораттааҕы Ервил лабораторияҕа ыытаммыт анализка ыытабыт. Сүбэ мунньах кэнниттэн чугас эркин ойуурга тахсан хапкаан иитиитин көрдөрдүлэр. Уопуттаах аксакал бөрөһүт Захаров Никита Христофорович бэйэтин ньымаларын, албастарын үллэһиннэ. Мантын туохтуун бу. Туохана мантылларатыбын. Баатуурах саҥа диэм. Оҕолор буутуттар. Ол иһин манныкына онно манны дэлбэх хаан биэрэбин. Маны холобур учуоттан оҕус ууран баран бу. Хорохто хордон кэлэллэр. Хордон кэлэллэр. Туга Оҕолуга холоруна олугу манна оҥорхатыгын. Ону үтүгүннэрэ холобур болуун кытта. Тэҥ оҕус булахта диригиннэрэ. Холобур бу дьэ мутук иһин дьэ түһэрэ бу куоһамы маннык. Ити хара иһин түһүө. Биһигин инспекторбит отто ити хаҥа бултаһан эрэллэр, онто холобур билин ити хаастаах бөрөһүттэр кэлэннэр көрдөрбүттэрэ сүрдээҕин туһаныахтара дии саныыбын. Онон то кэлэр да өттүгэр биһиги харыстанар территориябытыгар бөрөбүтүн арыы аҕайтарга үлэ барыаҕа диибин. Никита Алексеевич, Трофим Егорович уонна Александр Ильич быракаан булчуттара. Быйыл бөрөлөр нэһилиэккэ наһаа чугаһааннар бураан сүүрдэн, хапкаан иитэн үс тыһы бөрөнү ылбыттара. Бэйэҕин аатаҕын ити былырыыҥҥаттан буулаабыттар биһигини. Ол быйыл кыһын былырыын да быйыл да кыһын холобура сылгыларбытын хаҥа дьыл кэнниттэн иннигэр дэриэбинэбитигэр мунньаммыт уйа аһаппытынан киирэн барабыт, ону от иһэтэбит, ол иһин абаккараммыт дьэ бу ылсаммыт үлэлии сылдьабыт. Эһэ диэн оту дэриэбинэбитигэр эмиэ аҕыйах километрынан киирэн таххар. Күртүөннээх үлэ үтүө түмүктэри аҕалыа, инникитин бу үөрэхтээһин булчуттарга күүс-көмө буолуоҕа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтэн күн, Үөһээ Бүлүү. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Биэриини салгыыбын. Муус устар ыччат бэстибээлэ Саха сиригэр үбүлүөйдээх бэһис төгүлүн ыытыллыаҕа. Үгэс буолбут бөдөҥ тэрээһин республика араас муннугуттан 25 тыһыынчаттан тахса кыттааччыны түмүөҕэ. Мантан икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ ыччат киин куоракка бастыыр иһин күрэххэ кэлиэҕэ. Бу туһунан анал пресс-конференция кэмигэр иһитиннэрдилэр. Ол курдук кыттааччылар бэйэлэрин талааннарын 24 араас хайысханан ырыаттан, үҥкүүттэн саҕалаан архитектура, спорт, ас-үөл күрэхтэригэр тиийэ көрдөрүөхтэрэ. Бастыыр иһин тректорга кыайыылаахтары улуус хамаандаларын икки ардыгар анал номинацияларынан быһаарыахтара. Кинилэргэ бастыҥ ыччаттаах улуус уонна Арктикаҕа бастыҥ ыччаттаах улуус ааттары иҥэриэхтэрэ. Быйылгы муус устарга бу Архитон диэн оннук трек бар буолуутунан биһиги республикабыт халататыгар махтанабыт. Ыччаттар ханааларын истэн бу маннык трек бар кымыттаргар. Быйыл болана биһиги эмиэ бэлэммит күүстээх муниципальный этапкыттан үс үс төрдүнчэ ыччат кыттаннар. Быйылгы күрэхтэһиигэ 65 ыччат илдьэ кэллибит. Онуттан куһаҕана суохтук кыттыахпыт диэммит биһиги эрэнэбит. Бэйэбитигэр эрэллээхпит. Онуттан үс иһигэр киирбит диэн баҕа санаалаахпыт. Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, живописец Иннокентий Корякин Ньургуһун тыллар кырдалыгар диэн саҥа айымньыларын быыстапкатын төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа арыйда. Удьуор худуоһунньук Иннокентий Корякин хас биирдии үлэтэ саха киһитигэр ураты чугас, дириҥ ис хоһоонноох буолан толкуйдатар, бэйэтигэр тардар, абылыыр күүстээх. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Тыа сирин олоҕо сайылык сыта бултабылаҥа. Үтүө, сылаас остуоруйа эйгэлээх айымньылар, худуоһунньук живописец Иннокентий Корякин олоххо үтүөнү, сырдыгы эрэ булан көрөн, уруккуну-хойуккуну анааран дьүһүйэр ураты көрүүтүнэн айыллан, тыыннанан тахсаллар. Хас биирдии хартыына дьоруойа тапталынан дьүһүллүбүтэ харахха быраҕыллар. Мин темам уопсайынан саха дьонун олоҕо-дьаһаҕа, кинилэр олоҕу көрүүлэрэ, ааспыт үйэ дьонноро больше хаддара интэриэһиргэтэр. Уонна Ньургуһун ол элбэхтэ көстөн ааһар. Уонна хаддара Ньургуһун диэн оттон сырдыка тардыһыы сааһы күүппүт саха дьоло иһин барыта онно хаддара. мунньуллан көстөр диэн. Дойдуга таптал ол ии биэрэр. Онно олорбут олохпут, өбүгэлэрбит биэрбит опыттара айан барыта дьэ мунньуллан. Иннокентий элбэх оҕолоох Кэрээкиттэр кыра уоллара. Уруһуйдуур талаана ойуулуур-дьүһүннүүр искусство сайдыытыгар сөҕүмэр кылааты киллэрбит, ойуу тылынан кэрэ эйгэни бар дьоҥҥо анаабыт, тыа сиригэр бастакынан Таатта Харбалааҕар хартыына галереятын төрүттээбит Иннокентий Дмитриевич Корякинтан бэриллибит. Кини бэйэтэ үөрэппэтэр даҕаны иһин биир хайдары бэйэтин тугунан поведениетынан, тугунан үлэтинэн-хамнаһынан миэхэ учуутал буоларыттаа дии. Уонна художественная школа үөрэппит учууталым Люция Степановна Кривошапкина наһаа киниэхэ махтана саныыбын да наһаа үчүгэйдик биһигини иитэн элбэх оҕону ол оҕолор бары билигин да оннуларын буланнарын биир туох өттүнэн творчество өттүнэн элбэх киһи бар. Онтон биирдэстэрин буолабын. Онтон художественное училищеҕа буоллаҕына биир аатырар художникпыт Эдуард Иосифович Васильев буолар. Төрдүс класска киһи халалтатынан художественный класс иҥигибит Люция Степановна Кривошапкина. Онно киирэн дьэ бу пленер оннук маннык чиһин искусство эйгэтигэр кыры сыһыннаахпын. Айар өтүгэр үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри кини өссө даҕаны билэтэргэ художник диэн спортсмен буолбатах буолла, өссө үчүгэй буолан иһэр буолла. Өссө да үчүгэй үлэтэ иннигэр баар буолуо диэн эрэйэбин. Күннээҕи түбүктэн сынньатар, уоскутар үлэлэр хас биирдиилэрэ баай ис хоһоонноохтор, сэргэх сэһэннээхтэр. Били тыа сирин олоҕун киэнэ буолан киһини наһаа ынырыктык тардар. Мин холобур биир бэйэм туох да итиннэ фантастика да туох да суох олох дьиҥнээх саха былыргы олоҕун билиҥҥини кытта ситимниир үлэлэр диэммин наһаа үөрэ астына көрөбүн. Худуоһунньуктар туохтан оҕойус оһуоба интириэһиргээн көрөбүт. Ити хас да худуоһунньук кэнин бэйэлэриттэн көҥүллэтэн быысапкалаатым. Дьон махталын, дьон сөҕүүтүн ыллым. Онно өссө бу эмиэ быысапкалаарыбын бу эмиэ кэллим. Ити туохха кустаах эдэр уолга. Миэнэ уолаттарым бары кусчуттар. Ол иһин кустаах уолгам сыра турабын. Таптал иэйиитигэр кустарбыт мэник-тэник уолчаан хайдах курдук дуоспуруннанан долгуйан турарын бэл кырачаан худуоһунньуктар бэлиэтии көрбүттэр. Бу картинаны көрдөххүнэ киһи үөрүөҕүн баҕарар. Уу сирэ үчүгэй баай мичээрбит эҥин. Ким эрэ кэтэһэр курдук сибэккилээх турар. Дьоллоох оҕо саастан саҕыллыбыт сырдык, көҥүл ис куттаах, саха итэҕэллээх, ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа бэйэтин суолун-ииһин булуммут, живописец курдук сэдэх идэлээх биир дойдулаахпыт, өссө да былааным үгүс. Бар дьоммор сахам олоҕун, тапталын, иэйиитин холустаҕа түһэрэн бэлэхтиир ыра санаам уҕараабат диир. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн. Ааһан иһэр нэдиэлэ түмүктэрин түмтүбүт, сүрүн түгэннэрин сырдаттыбыт. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.